Canan Hanımcığım günaydın. Günaydınlar. Mutlu yıllar, hoş geldiniz programımıza. Buyurun. Ben Ümit Bey'e bir şey soracaktım. Normalde 3 yaşında küçük kızım var. Zencefilli balı yapıyorum ve severek de yiyor. Ama ondan sonrası hani biraz geçtikten sonra çok fazla değil de hani biraz kreşe de gidiyoruz. Kronikleşti mi diyeyim. Öksürüğümüz devam ediyor. Ben de siyah turp içine bal yapıp devam ediyorum. Ama bunun da hani biz mesela yemek kaşığıyla 2 ya da 3 yemek kaşığı veriyorum. Bir zararı olur mu? 2-3 yemek kaşığı ballı turp suyundan hiçbir zarar olmaz. Merak etmeyin, güvenle içirebilirsiniz. Kızınıza bunun yanında bol bol ada çayı içirin. Bol boldan kasıt şu, kızınız ufak kreşe gittiği için günde 3-4 çay bardağı ölçüsünde ada çayı içirin. Hangi ada çayını içirdiğiniz önemli. Muhakkak kapalı ambalajlarda ada çayı alın. Ve Salvia officinalis yani tıbbi ada çayı olduğu yazan ambalajları kullanın. Hiçbir zaman açık bitki tüketmeyin. Özellikle çocuklarda bu son derece önemli bir kural. Öksürükten korkmayın. Öksürük vücudun savunma mekanizmasıdır. Annelere en çok tedirgin eden öksürüktür. Çocuk öksürmeye başlayınca anneler panik olur. Eyvah eyvah yine başladı diye. Sormadım ama balgam var mı acaba çocuğunuzda? Çok fazla yok. Bir de ben şey yapıyorum. Biz artık hani öksürdüğümüz zaman deniz suyumuz var. Yazın denizden almıştık. Güzel. Onu enjektörle işte 2-3 cc burnuna, hatta kızıma da şey dedim. Bak dedim, bunu yapınca işte mikroplar gidiyor. Öksür bak, öksürünce bu işte tuvalete gidince tuvaletten çıkacak şeklinde. Akşamları yatarken burnumuza deniz suyu, turplu bal bizim artık böyle normal şeyimiz oldu. Hani gayet güzel. Ama bir de çocuğunuza fermente gıda tükettirmelisiniz. Yani probiyotik vermelisiniz. Yani ev turşusu, ev yoğurdu bol bol tüketmeli çocuğunuz. O yönden sıkıntı yok. Kütahya'da yaşadığım için, pardon sözünüzü kestim. Ona dikkat edin. Turşuyu çok seviyoruz. Yoğurdu kendim mayalıyorum. Hatta şeyi bile yapıyoruz. Tereyağını bile kendimiz yapıyoruz. İyi yapıyorsunuz. Çok güzel. Ellerinize sağlık. Aynen böyle devam edin. Çocuk hastalanır. Hastalanmasından korkmayın. Hastalanacak, iyileşecek. Bağışıklık sistemi bu şekilde virüsleri tanıyacak ve güçlenecek. Bağışıklık sisteminin güçlenmesinin yolu budur. Ben hep söylüyorum. Gripten korunmanın en doğal yolu bol bol grip olmaktır. Bol bol grip olacak ki vücudu grip virüsünü tanısın, ona göre bağışıklık mekanizmaları gelişsin ve güçlü bir bağışıklık sistemine sahip olsun. Çocuğun hastalanmasından hiçbir anne baba korkmasın, rahat ve huzurlu olun, dengeli beslenmeye devam edin. Karbonhidrat vermeyin, tahıllı ürünler, şeker vermeyin çocuğunuza, bol yağ yedirin, zeytinyağı ve tereyağı yedirin. Omega 3 zengini sebzeleri, cevizi, keten tohumunu bol bol yedirin. Balığı bol bol yedirin. Her şeyi mevsiminde yedirin. Zararlardan uzak durun. O krem çikolataları falan asla vermeyin çocuklarınıza. Zehir veriyorsunuz. Ve her şeyi mevsiminde tüketin. Aynen az önce bahsettiklerinizi yapmaya devam edin. Zaten gayet bilinçli bir anne Canan Hanım. Gayet Öpüyoruz. bilinçli. Kütahya'ya da selam. Teşekkür ediyoruz.